Shua bangin po siya kagubot. Ako bali tu pikaway ka jiya tu kana. Lang bala don way pastor balarang ba pastor ba siyang basa hanong sor. Hakuwi ka si ya ka program balik kran siya kaway ka palang ka banung kandong ba. Kabasa dum ba. Kaya ulit siya kata kabalang la ang bala don katwa utang yalap katwa udang kran ya kakin ka jong play la don ubay ubriu orang ba briu. Usang sa kaben ka katu pa jong kata kaying mani. Pautang ng tako yo yaw tau pastor yalap ka kakin ka jong play. Ujaw ki umat. Naman pa yo yaw tau pastor di briu ubahet briu. Ubajrong ubasngay upadon yo kumain ubajrong. Ako yo yaw tau pastor lajaw ki umat. But pastor apa lo yo yaw tau briu ang imat ka jingkren ka jong akal kata yaw tau briu. Siyempre, anda lakot kata ka jingaseng. Unya pastor lami baran nakata ka yung mani ulit pani kenduk o tau beliau. Pat ay kuble yung. Pat utang pastor laong rang ba. Kaya ka pala pelong ya pi mapinjaw umat mo. Habang ayen hante pulpit ang mga kren na kitin ka jong play ngayon pinjaw ki umat. Kaya ka pala pelong ya pi mapinjaw ki umat. Utang rang ba laong pastor habang alayo iya pi habang pikiran niya kitin ka jong play kawero pide ubriu basngat bajrong badonyo kumain bajrong habang apit ka dur ka jong pi ngaken mau yaw lang so mo jonga yaw belang jong dia talaga por tao pastor la tap ila ka jong akli panuang wow kamet ka don haying mane kat baki jimut jiberkat shaw tao lang so mo para bingit pi kay kabang mood pa nung kanilang por lang pek yung mangirok yung ngilong kumta gamet ka jongi ka don haying mane yo pa ki jimut si berkat ki jongi ki her sabar kane kesaudong jong haying mane yo kidang akam chuhat mo hagi lebot jong tray dara ormen le lebot tua jong beliang perang te sidit do tungin klat shuai kita keke tungin pai sublengin ai ki jimut ki jongi bau bleng yang lampi kene ka por berapa ngit nangit pinya muncul bat ngah pangaong baki ni kisni ki bangi imenta kini kisni ki bamare step untuk kata-kata habang iya kendu bat ki perlok ki jonga habang iya keren syapang gajingat jong kapo nyong im sotu sota gumno ka kawan kasni kumo kakut kasni kumo lawan da kawin bat katayo kata-katayo kalalay Nim soto songkar kuno kiat kisni kipo ngangit piro let's say pi experience lene pi syam ya kata but ngala banong let's say tang shipang nilang rake ya ka kutsnem but mentang la boy ho benai basau jong nusnem pi ngi im hakisni ki ba step adu kata-kata akan mau ke jingtho ke jong ibe pastor bala flat no reverend elder khar Hakawi ka kot ka jong ulang thoi ka ka kintin ka ba shona ki jimut ki chona hidup kini kisi. Pat kata ka kintin ka bu ong kalong ka jinya state jong ka por ka di ka dak jong kisi ki bakhado. Ka jinya state jong ka por ka di ka we na ki dak jong kisi ki bakhado. Para bagit pi na kata ka daw habang im kum kini kisi ki ba mare state ka jing khot tingi kalong bangin penjanai bat yai penjanai ke jingadi ke jongi bat ble penjanai bat yai penjanai ke jingadi ke jong pi jonga bat ble kata ka di ka bangi don kape hakini ki sngi ki bamenta watla ke perthei ka kela watla ki briu ki kela reto ai ba ka jingim ke jonga ke jong pi ke jingadi ke jonga ba jong pi bat ble waksha bakan kela tungin penjanai bat yai penjanai ke jingadi jong pi jonga bat lau jong unong house kan pangidang yo ikene kalak pan syukri oble tungin ai ke jing syukri ke bapa ta le oble kakwa banong ipi oble ude hok pan yo ke jing syukri ke bapa na pi nanga ki kun ki jong un akan mau ke we ke jing wai ke jong no wai shmen simuang panda yo pan tmai kat ba ngidang yat kam jingai jing pa bangin yo ai kat ba kisni kinanggan bleng kur khui ngi ke ka por but shua pingin po sha ka kubon tungin pa sho blek ke jing doi tungin do kok pa jungi ba beneng ngawana kmat jong ke ka por
Asung banay mo imetray naman ka jialam ka basta ka jome ka chiem ka jongi. Gila ban long kumne kumpangilong menta. Hagan ka ying ka bala shnak nang bangin shikriya me. Kamde sa tiya ka jingla beriu ka jongi. Hari ni tips kam bakade ka falang ka jome. Ni tips kam bakade ka jing tmu ka jome kinabeleng. Bangin don hagan ka jaka ni. Miyu iyo shikriu berit ka jome. Ulong ayu kinabeleng. Ulong tangnong pop dokra. Ubang may mela yopan fiting ay. Kundon kami upin ako eh. Akum ketika kuat.